Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib, wabil khusus ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tokoh masyarakat yang sempat hadir. Alhamdulillah pakai gunai waktu cedek palawangan na mga ribya isay narik ko toma bila waktu cedek ni tapi ya ko toma bila kualitas nilai malah tak maraja nilainya. Jadi ya tu waktu Pak Bu ang kami matutu waktu na istimewakan pong Allah Ta'ala. Jadi itu ampai ya ketoma bicara keistimewaan pasti angka 2 telu agak-agak dikhususkan. Ya, makanya komeki malah kesempatan mapuasa angka puasa sunnah makanja pasidakah angka pasidakah wattuna makanja. Jadi dek to sambara masidakah, dek to sambara mapuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ruidi isapa ya makada kay kecik dek ijama na may lolonga. Pada padangkangi maka dek dek minabalut na may kasarona. Jadi iya roko agamata angka. Jadi angka watu-watu na istimewa ka pong Allah Ta'ala. Termasuk si tongena angka 2 telu pak dongeng, angka 2 telu sikiri, angka 2 telu surah dan ayat na istimewa ka pong Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian upasangi 5 surah, angka 5 surah mestinya selalu dekat dengan kita. Lalu 24 jam mesti kita baca ya roh. 5 surah. Yang pertama adalah suratul Mulk tabarakah. Jadi ya tabarakah usahakan tabacai. Idi manisaparangi waktu ke waktu nang waktu tak baca. Ya ko pura subuh tasampak sebelum subuh moto matahajjo pura asara atau pura mengeribi atau pura isaidi menibawah. Yang penting dalam 24 jam pura kita baca cicam suratul Mulk. Magai nasabaya suratul Mulk maka day nabita surah Al-Munji'ah. Ya sange Al-Munji'ah parisai dari asap kubur. Jadi dia itu gaga pacalang tapi itu masih jadi lolong. Pacala kubur. Ya ko sakarat kam mancaji ampunamu. Tapi ya pacala kubur tapi ya roh yoloy. Nah iya na suratul Mulk untuk supaya dia nak pacala kubur. Itu. Jadi usahakan tabacai ini manisaparangi waktu ya. Kemudian yang kedua surah Yasin. Ya miko istilahnya biasanya ini ialah si minggu mi. Ya nawan ni Jumat mak baca Yasin. Cuma biasanya makor. Jadi makanya itu surah Yasin sebenarnya patola abala. Pak itu nabi wani-wani na baca itu surah Yasin. Tapi angka tahu pandrita maka dah iya ko deni baca suratul Mulk tabaraka angka ko tu capak na sampajange ko to matahaya pupura ni baca fil alamina innaka hamidun majid napa angka ko tu pak doang Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Maka dari Nabi ta usi kaya Muaz la tad'anna fi kulli duburi salatikum antakula
Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Maka dia Nabi Muaz, lau pasak ko, aja mututu itungka sampai jam. Jadi semua sholat, sampai jam perlu, sampai jam sunnah. Antakula kecuali mubacai Allahumma a'inni ala zikrika put tabantu ka kasi untuk si mata maringera lokoridi. Wa syukrika tabantu toka untuk si mata mancaji atas syukuru lokoridi. Wa husnil ibadatika tapancejenga nga iya pakasiwengi ujamaewe pakasiweng yang paling terbaik di sisimu. Nah sebab dia na suku je kasi bateku jamai. Yana ronah kada nabi ta baca lalu ya ro. Yana tu ampai ko pura ni baca fil alamina innaka hamidun majid. Isambun ni ya ro. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapalak mau di? Ade. Iya sia tu. Iya. Napa angkai monrin na ya ro. Engkau mau pay monrin na ro, ci di pak dongang, na surutai nabi tak baca. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu ya roh. Jadi Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri pun milau alin runga ngak lokori di pole keri pacalan na kuburu wa azabi jahannam pacalan na api neraka jahannam wa min fitnatil mahya petanna atu ngelino wal mamat siba petanna amatengan wa min fitnatil masihid dajjal makoto paropema petannana dajjal iya roh Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri siddi wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wa min fitnatil mamat wa min fitnatil masihid dajjal 5 yilau. Pak dong. Mabiku-biku ya apalak di. Napalakmu kah papu imang. Marepa ma sitongan na pa bu kene deu marepa lawu kirengi nasaba degaga manawattu ku ya lagi sila loko letu pole tarakang jadi agak ini makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya Pak iya na senjata tay di selang nasaba ukumanang iro Allahumma a'inni ala zikrika iya na ro biasa ko tume masampaja ina napay manang ihayi ngerang iro de na may ngerang napay sandala yang kamana ni sapingeng kaniti kanimano inapamanang aje mukba akada magaje ko tume masampaja napamanang mukba iya na ron na rupa doang ro yilaw Allahumma a'inni ala zikrika bantu ka puang untuk meringeral koridi apa iya ro paringerangi puang Allah Ta'ala makatani hati puang Allah Ta'ala makatani toncina iya ro buka tutu iya sange paringera puang Allah Ta'ala jadi ya kuidi ni melo maringera detulay yana tanya puang Allah Ta'ala patamayang hidayah detulay yana tu ampai ko to me masampaja ngaja na tu maciga makadame ka mewai balisi makadi de mulai mewah ka jadi aja takara meka mewe de illau alin rungang loko pong Allah Ta'ala jadi makada meka mewe setange de tulle 5 sab 7 sabbu taung setange makasiwiang dega agak dapi ibelisi dega agak dapi pakasiwian itu ampai asasil asan tu asasil tu asan ibelisi isuro mania tu suju ko nabi Adam na de na melo suju ampai lanti iblis gitu punggawana tu malaika dega gatana si jakamo okolino de na pura non risuju masung pelori pong Allah Ta'ala yana tu ampai makada tau pandrite hati-hati ko tan namo tu maga kanja na ibadamu narek kumaborro ko pada belisi ko to korana katapah itu jadi iya na roborroe ro paralu ipatade apa iya belisi de na gacau pakasiwingi de na gacau
Namo malaikat Jibril matili-tili tong mitai. Nasa dendro let dati beli siapa si sabu itu maka siwiang ko lagi pamulangin ya kalau ko lagi kedua. Apa dia kacau pakai siwiang ni. Tapi maboroi ya yang pertama ranaka. Jadi na tu ampai mahkada nabi talaya dahulul jannah tamangka dami sekolah tipikal biming kabir. Dia na tahama suruga tau angkai sipa aborroang ngokui latid lalang natina namo pada mirajan na kamakama. Iya na tu ampai maboroi de lada na wadi. Pak Mahakati kata itu iya na tu si Pak Boroi na cacala da pong Allah Taala. Iya. Apa namo ini tahu lino cacati te ko maboroi. Jadi itu iya ko tahu sogi maborro badali mo kito makada kami mamuna borrong. Iya ko tahu kasih si maboroi na dia sisa gaga tangeran. Itu Pak angkat tahu kasih si liwa borrona. Iya makiro. Iya. Jadi ya sange maborro taliwa-liwa. Ya taliwa-liwa. Ya naruh ampai dalam kehidupan ini Pak Bu, ya naruh ilau supaya hati itu ditundukkan. Okoto ni koto mangaji tasawufu. Maka dia tahu pandrita. Deje tu nawat di ko bangga ko masampajak ko. Apa dia na mungkin masampajak ko kini dia na puang Allah Ta'ala maliko tepat. No? Kita coba pikir gimana nih. Ya magi di taulino na tengi maborro. Maka da sogi kampai maborro. Sogi misalnya kami gagagana. Maka dia tahu pandrite agame memuja memusogi. Maka da mak balu ka. Maka dia ya tu balu mu dia na mungkin tarala kene tanya po ngala taala patujo ngiatin na tanalo ko tumak balancah. Itu. Namo aga mo balu ko dia nalo ko tu tema balancah dia tu na tarala. Jadi iya tuh sogiran na tayo Pak, pasti ang campur tangan na tayo ko ini. Pasti ang kebantuan na tayo linoy. Dia tuh na mungkin sogi kita agak tahu maka na puluh bami duit deh. Maka na magalung nga cocok ni ako din na mono bosi serang. Maga ni. Pa aja borro. Makiro. Jadi itu negara. Padangkam makoto Pak Bulawa makoto maka na Pak Bulawa matamba. Ako dia kaburunto. Ide tu gaga. Ustaz makoto. Maka dia ustaz si maka ko dia kata moli ko. Kindo be macarama. Ika na makiro. Jadi sinin na iya tu Pak disangang sinin na anu ang kaya punay puang Allah Ta'ala manamutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampai dia nawat di tumabangka. Tumasampajan na pula ni masigi suju. Natako ang kataw iruntok ko balang rondangi ko to rewa mapelo-pelo o korma pasito po aja tapos tumakada tahu pacila kana ya aja tilaw do ngamoy. Itu tilaw do ngamoy. Apa iya tu setang de nan tu na paja to liya tu to matanre tapak na pa naganggu ya meto ko to metama masigi itu. Tapang kami tia tu paganggu meloki sol masampaja tapang kami mato o kami matiti na tu ampe to milo alinrungang aja na di meway. Yan na tu nakada to pandita bacay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ang kato makada baca kulong surat binas. Kumelo ko masampaja ko makanja ni tatum. Yan na to ampay yate kapau-pau to lima curita. Maka po ati gato ko pura ni kama tay napay liwat roana. Maju ko nasa ngo ko adepe ko ano ko chede. Janung manana. Puang Allah Ta'ala je tu melo me wasiulongnya. Tapi dito nako to kakaide. Iya. Jadi itu puang Allah Ta'ala melo ye wasiolo. Tapi biasa waktu tanang okko tau pandritero makada ikko carana ko to melo husyuk matanang sampajang. Makada gurut 5 passalam mola. 5 passalam. Ya modalak nanya husyuk nomor di jagai bipak kitamu. Jagai pak kitamu. Yan tu ampai kata pandrita mengaji-ngaji jolo kometama betul. Karena kita angka 2 talu masyarakat masih jalatu. Ya ko masih jakit latu masih gi makoro de to panabatau tabacai wasyams wal laili kulong subrat bil falak kulong subrat binas. Pasura jadi wasyams wal laili kulong subrat bil falak. Apa kurang surat binas? Apa surat terbaca?
Makade ito panrita waktu panrita pa hikmah ero ukui kita ero najelaskan ni gini kita baca ya apa sure na tama mangaribi waktu macala na matan na soy kagang kalabuna ya lengi dalle oko pongala taala pada way busi deni papatu nga dalle na ya baca ro si cawe kamu tu walaili wasyams walaili kolong subrak bil falak kolong subrak binas wasyamsi bawal laili si depe itu kolong subrak bil falak kolong subrak binas yo kolong subrak bil falak kolong subrak binas kata palakmu iya miro wasyamsi bawal laili mandari deni apa lah yo kota palakmu ima nyaman mau malalalalang lo masih ni baca-baca iya yang penting kada melo ni labu matan nasoi baca nih iya tu ya kok kak pasawa ena dapi wetu kuro baca ya kok kyoto ya dapi kuro baca ko sampakmu itu dah ko masigi dapi ko masigi baca iya supaya ia rodale tadi napet tuh pak tu tau biasa maka dawe malu-malu musa di dale ulan rio rumagi nama cipi ya natu ni amalkan ya tuh supaya ia rodale itu lina lomo yang Allah taala dia pada bombangi pura si mausu madodos sih itu makiro jadi itu dimudahkan dia tahu ni apalah ibaca mi ya opo kota apalah makan jak apa jadi itu 4 surah jadi ronak maka dah usahakan kemudian oko jenne ia tu jenne pak bu matan reto tu pengaruna loko sampajange ia na tunang kaje nasa tau panrita riolo patareka mero riolo maka da jenne taluka kana je ronasa jenne taluka iya ko bisa limai angkalalo je pake baca iya ko napasolo ni napakanja ki jolo angulon na tinna napanah kadawe upake mape pacing puang Allah Ta'ala pacing gitu jadi ya ro nabaca tapi pak dongam itu iya aku maka dekendri hadesa na tapabid'a tu dah agak-agak cuma mapangulo mi maka dawe upake mape pacing puang Allah Ta'ala pacing gitu jadi napa mak bismillah nabi limanna napa milau dong puang iya limaku tapanca jangan ngak lima iya na pigau iya nungu cecah ya naro pak iya natu lima yang makai ka dosana iya ti makarambang iya tu makai ka nak makai ka zaman-zaman iya tu nama Facebook iya tu nama WA iya tu nama kati de gaga iya tu nama kajallo iya naro ibisai biaro yato kang nyati supaya iro jenne na pacingi dosae okoi limaero yana riasa teluka apa namoru sa jenne ta kak dena narusa iro na papa dongang yana riasa jenne teluka namo batal jenne ta maka daka batal mi tapi de panaluka na sabak mangkamu pidonna yana ro purero makalimomo ni magna to makalimomo iya timu makatega dosana iya to nakapau-pau iya to iya mato pulukom ya maboro pak dia agak tahu nakapau-pau nya tu jadi iya naribisay tapacingi wiye timukwe pule risinin na dosa-dosa iya ro bicara majae po tapacingi wiye kemudian tajaga iya nga ya ko pamulang itu na ipacingi yang kedua tajaga iya nga timuku aja nak bicara nu masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampangi pautongannya. Ya rupak dongang itu ampe ketelu. Ya kui patamai inga kadeje ni patamai istirahat dia sana lai rica milime ni patama tapi ingkatowi tamiso ya ro supaya nyawa istilahnya nyawa aja pun tapancaji ka ata yang kasolangi nyawana pada kuru katau. Napa ko to mak julu mata na mata na iya na mga kay kadosana pa iya na to lilala iya naro iya na to ampay ko to mak julu mata na ibaca ni nawaitul wudu'a li rafil hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala iya to ko to mak jenne iya panibaca niya na jenne nare ko to mak julu mata iya ko to mak bisalima mak bismillah niya to paham ya aja takkan mak bisa lima tata bacaan nawaitul wudu ada apa mak juluma tapi ni baca ya nah? Tapi tak paham nama apa ya roh deh
malak-dak tu ngan satu apa metan ya tu mak jene. jadi jadi itu mak julu mata apa tu ni baca apa wajib na jenne okuye makanya tuh koya iza kuntum ila sholat fagasilu wujuhakum langsung tuh wujuhakum. Jadi ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila sholat fagasilu wujuhakum. De tu nakada wa idiyakum de rupai jolo. Iya mima bisa lima demeto gang kami pergalangannya apa ya temi angka najisi oko lima angka kamana najisi jadi pacing jolo ya tu ampai mak bisa lima ya koto junur ngakatalu ya koto pura matinro namoh kadua mi sotane guru takana maje to mak bisa lima koto pura matinro nah sama ko memang apa de sero lima kin rima benih. Jadi mama kayak gondron rima benih jadi bisa gitu. Jadi agak komai itu makai kana katani ya naro kada pacing ini. Jadi apa iya tu jenne dena legana jisi. Paham ya? Tahu ahad desa kami berhadas miasana tapi dena legana jisi. Jadi itu najisi de to na rusak jenne kaya yasang pura ki mak jenne tale jak tai manu de tu na rusak jenne ta de minawat di to masampa aja ngapa angka naji si mada kiri ki makanya bisa ro tai manu tapi aja na tak jenne tabahnya mega po tu to motot tariulo ko mangaji na to ges sa tai manu na so batal jenne mulo wa jenne de na batal de na batal jenne ko toges sa taimano ang katay chicha de na batal kabisay bawan niro de mina chocho tomas sampajan na saba ang kanajisi o koleta ibisay na jisi pak ya tu jenne aha desa kamiasan na berhadas ni tapahang ya pak mega tu to nages sana sa rusak di jenne ku de iya mina rusak jenne ku yakatan nila marupa de kapalapi na itu sige say oli na lakay makunray si barone dito kepala pina suami istri kumanuri man sasapi batali buang air kecil buang air besar atau kentut moni atau denoni tetay batal pak mega angkat to puratanay ka nasa dito kare na batal ko denoni dak payasan angkat to pa jama taliwat-liwa jadi tak aja takada angka mitu atu dalam tasawuf tidak membatalkan etau puremi mana kegayasang atu paremanang madari tung kamasau tapi lari lalang ni de na batal iya tu iya mitul lari law saliwang ni tapahangnya yang katu dan itu dibahas dalam fikih apa makanya itu pandita sini namasuero apa batal manang ya natona ro kalelen apa iya rotau metu batal jene na tapi rotau mimongi dia na batal itu jadi kan dia na batal itu ko agama memang jadi ya toro memang tiro kita pahami iya narona koto mak julu mata nero na ibaca ni nawaitul wudu alirafil hadasi asgari farda lillahi ta'ala to mak julu mata ilau doangan ni makada tapat cahaya ia rupaku puang ko serimon rimungat tak dampang ngisini na dosa engkau ko mataku tak jaga ia ngak rupaku puang untuk selalu rindu melihat kebenaran ya naro ilo dong ini mani ba meki pak bicarogi maka dai po tapacing sini na dosa pulo ko mataku meki pak basarai Allahumma tahwirul ay ya ko mak basara kapa di tapala tak bicarogi bawan ni itu tapi iya rotannya istilahnya domi apa iya jenne pakasiwiang ipatamay dong daripada kanana naki mak bisa lima ni nas angkat selesai dia pada tapulung kalau masih ge anu itu komporo yase awe tau pa mak jenne nanak nah itu pak iya ro jenne kan ibadah iya ko ibadah ipatamay peringeran itu jadi naro ampai maka dah piko cari patamai peringerang iya naro nak ido padongan maka dah ya de apa wa playa itu stas pakanya kibani peringerat ode ta apa kamu tu mari bismillah bawan ni to napa ipakanya ki peringerang lo ripong Allah taala maka itu kemudian pure mak julu mata
Napalimay gang kasiku. Ya ko 5 ataw na ibisay ka tumilaw doon na. Tapancaji wi 5 ataw kulima iya angket tarimay matu kita catatan amal ko po sa Rimonri. Apa na yan na ataw tamot tarimay kita catatan amal ta.